Kwrak sal eba 21 January ni salmari wngkha Tripura Purno Rajyoni sal. Abono kitingwi kwrak salo Rabindra Bhabono kaisa panda songchajakha. A salni pandao phaiwi manjakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha, berai khiri tangbedini montri Sushanta Chaudhary, swnamkhor tei baniya tangbedini montri Santona Chakma, montri Shukla Charan Noatia, Chief Secretary J K Singha, Director General of Police Amitabh Ranjano khobwi kubuni adongrok. A salni pandao kok narwkna thangwi montri okra saka, hasteni hamkraini bagwi saktharwi samung khlaiwi tongo haste hapang. Hasteo tong kwchangni boyar tongnani bagwino thanai bisi kolokma romwi phatar hasteni tourist rok hasteo phaiwi tongo. Haste hapang bo hasteni tourism sector rokni hamkraini bagwi samung khlaiwi tongo. Abo hai khe saktharwi samung khlaiwi tongmani bagwino Tripurani mung ha kotor rwgwino pirjagwi tongo hwnwi sakha montri okra. রানীর বাজারেও একটা ঘটনা হয়েছে, বিভিন্ন জায়গায় আমরা এখানে চেষ্টা করে মানুষ, কিছু লোক আছে যারা কুচক্রী তো যা থাকেই সব জায়গায়, ওরা চেষ্টা করেছে এগুলো সমস্যা, প্রবলেম সৃষ্টি করার, কিন্তু আমরা সেগুলো কিন্তু অ্যাড্রেস করে আমরা শান্তি প্রতিষ্ঠিত করেছি। শান্তি না থাকলে কোনো অবস্থায় কোনো জায়গায় উন্নয়ন হবে না। আমরা ট্যুরিজম নিয়ে এত কথা বলি, এখানে ট্যুরিজম মিনিস্টার আছেন, বাইরের থেকে মানুষ যখন দেখে যে এমন একটা রাজ্য যেখানে গেলে কোনো চিন্তা নাই, ভয় নেই, তাহলে ট্যুরিস্টের যে তাদের এখানে আসা, সেটা কিন্তু তার মাত্রা কিন্তু অনেক বেশি বাড়বে। এবং আমরা দেখেছি এই কয়েক বছরের মধ্যে ত্রিপুরাতে প্রচুর ট্যুরিস্ট কিন্তু এখন আসছে। আমাদের religious tourism spot আছে এখানে, আমাদের এখানে ন্যাচারাল ট্যুরিজমের স্পট আছে এখানে, বিভিন্ন যেসব আমাদের যে পুরাতন রাজবাড়ি ইত্যাদি যেগুলো আছে আমাদের, তো সেইগুলোর জন্য মানুষ এখন জানতে পারছে এবং আমরাও চেষ্টা করছি সারা পৃথিবীকে জানানো। এবং সেই দিক দিয়ে বিবেচনা করলে ত্রিপুরা সব দিকে এখন কিন্তু একটা মানে ট্যুরিস্ট স্পট হিসাবে সারা পৃথিবীর মধ্যে নজর কেড়েছে। এবং আমরা চেষ্টা করছি যে সব দিকে আমরা যেন মানুষের জন্য আমরা কাজ করতে পারি। A salni pandao kok narwkha Director General of Police Amitabh Ranjan, hasteni law and order no twiwi bo kok saka. A salni pandao mwtai chalangnai Sushanta Kumar Chaudhary no Tripura Bibhushan borom rijakha. Aboni logi Subal Biswas no bo Tripura Bibhushan borom rijakha. Johor Banerjee no Sachin Debbarma Smriti Rajya Samman borom rijakha. Kumari Josna Akhtar no Maharani Kanchan Prabha Devi Smriti Rajya Samman borom rijakha. Borokno karibo tei khorok 11 bororokno bo talbidalni samman rijakha. Bureau Report, Kokkhorang.